Yalla, on va continuer l'exercice supplémentaire. Alors, monsieur, indiquez l'évidence de cette réaction chimique. On a défini une réaction chimique. L'évidence de cette réaction chimique, faire attention, c'est le dégagement d'un gaz. Indiquez les réactifs et les produits dans la réaction chimique ci-dessus. Réactif, c'est le carbonate de cuivre. Le produit, c'est le dioxyde de carbone et oxyde de cuivre. Écrire l'équation chimique en mots de la réaction. Alors, l'équation chimique en mots, on commence à écrire le réactif. On a seulement le carbonate de cuivre. Alors, si quelqu'un écrit ici chauffage, c'est juste. Sinon, quand même, c'est juste. مش ضروري يا استاذ لكم كلاسات بس معنا الكربونات de cuivre شو عملنا لها chauffage pour donner dioxyde de carbone plus oxyde de cuivre. كل شيء بكون معطينا اياه استاذ دوني نحن ما في داعي نحفظ شيء. وي حوراء. Oui, c'est ça d'Ama numéro 5, partie 5. يلا تفضل. Calculer, Oui. calculer la masse X de dioxyde de carbone. Oui, on a la masse totale de réactifs est égale à la masse totale de produits. لحظة حوراء. Oui. حوراء يا استاذ Oui. هلا هيدا بس لظبط خليني بس لظبط هون لانه انا مغلط بالبارتيات. لا مزبوط. اوكي يا حوراء دايما استاذ بدي اشتغل على الماس واستعمل ماس توتال للرياكتيف ايجال ماس توتال للبرودوي لازم اقول لهم شو هي الماس؟ non d'après la loi de conservation masse des réactifs égale à masse des produits de la matière. هيك بدي اكتب يا استاذ. La masse est conservée. شو يعني la masse est conservée؟ يعني masse. برافو. هلا بنكتب يلا كفي استاذ. La masse totale de réactifs est égale à la masse totale de produits. يلا égale masse totale de produits. La masse de réactifs est 15 grammes. فإذا هون استسخينا من remplacement. مين الرياكتيف؟ Le réactif, c'est le carbonate de cuivre. On écrit masse de carbonate de cuivre égale الماس للبرودوي يعني الماس للديوكسيد de carbone plus masse l'oxyde de cuivre. Maintenant, on remplace chaque masse par sa valeur. Le carbonate de cuivre, c'est 15 grammes. Égale le dioxyde de carbone. On ne sait pas. Alors, donc, c'est X. L'oxyde de cuivre, c'est 12 grammes. Alors, X égale le plus grand moins le plus petit. Égale 15 moins 12 égale 3 grammes. Bravo. Donc, X égale 3 grammes. Bravo. يلا اعملوا سكرين شوت استاذ. انا اليوم حنزل لكم هذا الملف على الاجنده. طيب شباب وصبايا عندي هيدا الاكزرسيس كمان بدي نحله بس بسرعه. ما تعملوا هلا سكرين شوت بس حلوا خلص بتعملوا سكرين شوت. عم بيقول لي indiquer la réaction entre l'acide chlorhydrique et l'hydroxyde de sodium produit du chlorure de sodium et de l'eau. Pendant cette réaction, la température augmente de 20 degrés à 30 degrés. Indiquez l'évidence de réaction chimique. Quelle est l'évidence? مين بيعرف شو الإيفيدانس؟ Dégagement gazeux. Échange d'énergie.
C'est échange d'énergie. ما عندي غاز يا أستاذ. échange d'énergie. أي énergie إذا بدكم؟ أستاذ هيدي الإيفيدنس هيها. قال لي التمبيراتور augmente من 20 degrés ل 30 degrés. طب ما أنا مش عم بعمل شوفاج. شو اللي خلى التمبيراتور شانج أو augmente؟ هو الرياكسيون شيميك. فإذا كيف عرفت إنه في رياكسيون شيميك؟ من خلال الاوغمونتاسيون للتمبيراتور. وهيدي اعطيت اكزامبل عليها قبل بالاكسبليكاسيون. هلا هيدا البارتي ce n'est pas demandé. Partie 2, OK? Oui. Indiquer les réactifs et les produits. Réactifs, هن acide, acide Chlorhydrique et l'hydroxyde. L'hydroxyde de sodium. l'hydroxyde l'hydroxyde de sodium. de sodium. Les produits sont chlorure de sodium et l'eau. Présent le chlorure de sodium et l'eau. Écrire l'équation en mot de la réaction chimique ci-dessus. On a Acide chlorhydrique plus l'hydroxyde de sodium. On met une chlorhydrique. flèche. On fait une flèche égale chlorure de sodium et l'eau. Oui. طيب d'accord. كندا عندك شيء استفسار استاذ؟ لا بدي شيك. يلا هلا بالاكزرسيس اللي بعده حاعطيكي تحلي اول بارتي. داكور؟ Oui, merci. دو ريان. يلا استاذ فيكم تعملوا سكرين شوت. هيدا السؤال صرتوا معودين عليه كثير بسيط. رياكتيف برودوي ايكواسيون شيميك. عملنا سكرين شوت؟ Oui. Oui. استاذ قبل ما كفي انا عدلت بالدروس الامتحان. نحن في الماتيريال هلا انا اعتقدت براسي انه خلص يعني انتم لازم تكونوا بتعرفوا انه المطلوبين. رجعت قلت افضل اكتب لكم على الاجنده. ففي الماتيريال دو لابوراتوار هودي بدكم تدرسون. اوكي؟ Oui. Oui. لأنه D'accord. انا اساسا من اول السنه قلت لكم بس ناخذ الماتيريال انتم مسؤولين عنهم. بس يلا سفر رجعت كتبتهم على الاجنده احسن ما تفكروا مش مطلوبين. Oui, on a déjà retenu les matériels. D'accord. Yeah. Lors de l'addition de 2 grammes de zinc dans 10 grammes d'acide chlorhydrique, 9 grammes de chlorure de zinc et x grammes d'hydrogène gazeux sont produits selon l'équation donnée. معطيني هو يا أستاذ l'équation chimique. Indiquez si ce changement est un changement chimique ou physique. Justifiez votre réponse. Kinda. Oui, cette transformation est changement chimique. Donc, c'est un changement. فيه يقول changement, فيه يقول transformation, même sens. Oui, car Oui, car la transformation, car il y a la transformation du précipité. où sont les précipités? Monsieur, qu'est-ce que tu as dit? Il n'y a pas de précipité. Lirez bien la phrase au début de cet exercice. Car il y a l'évidence d'un dégagement d'un gaz. Ah, d'accord, très bien. Il y a de l'hydrogène gazeux. Donc, car il y a dégagement de dihydrogène gazeux. بدنا ننتبه كثير منيح يا استاذ. زهراء. Oui, les réactifs sont zinc plus acide chlorhydrique. Les produits sont chlorure de zinc plus dihydrogène. برافو. فاذا عندنا زنك et acide chlorhydrique والبرودوي هن chlorure
de zinc et dihydrogène. طيب. Déterminer la masse inconnue X de dihydrogène gazeux. بتاخدوا 3 minutes تحلوه عندكم sur une feuille لتتعلموا تعودوا عليه استاذ لهيك سؤال. Oui. Oui. يلا خذوا 3 minutes ça va. يلا مين بعد ما شارك معنا بده يعطيني ريسبونس؟ مايا يلا استاذ. Oui. D'après la loi de conservation de la matière. خليني بس ألحق معك أنا وأكتب. Oui. يلا. D'après la loi de conservation de la matière. Oui. La masse est conservée. La masse est conservée. Continue. La masse totale des réactifs égale la masse totale des produits. Donc, la masse des réactifs, masse totale, des réactifs égale masse totale des produits. Oui. فإذا masse يلا كيف في أستاذ masse de zinc Oui. Masse de zinc plus égale à masse acide chlorhydrique égale plus plus la masse de l'acide chlorhydrique égale la masse. Oui. J'écoute. Maya. La masse de chlorure de zinc. D'accord. Plus. Et de dihydrogène gazeux. Dihydrogène. Yalla. La masse de zinc est égale combien? 2 grammes. 2 plus. Plus masse de l'acide chlorhydrique. 10. Égale. 12 grammes. Non. برجع بحط الماس الكلوريد دو زنك قديش؟ 9 grammes.
plus X. صح يا أستاذ؟ Oui. Ben, ça devient 12 égale 9 plus X. فإذا X égale 12. À 12 moins 9 égale à 3 grammes. Bravo. ما تنسوا الunité. حدا عنده شيء استفسار يا أستاذ؟ أستاذ الإكزامان دو شيمي رح يكون عن 20. Oui. يعني صرنا عاملين 5 exercices على الرياكشن شيميك والكونسرفاسيون دو لا ماتيير. غير الاكتيفيتي الكاتر اكتيفيتي وغير الدوز اكزامبل بالباوربوينت على الكونسرفاسيون دو لا ماتيير. استاذ عملتوا سكرين شوت؟ Oui. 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 يلا هيك استاذ نحن بنكون خلصنا هودي الباوربوينت. هيدا الباوربوينت هلا حنروح نشتغل كوركسيون للتي اس، يعني كانه عم نعمل ريفيزيون عن درس السوليسيون. استاذ انت بدك تبعت لنا العلامات؟ اليوم ان شاء الله استاذ بدي انزلهم حبيبي اليوم، لانه ما في نقص، في كذا تلميذ مش عامل اكزامان. بكرة بدهم يعيدوا؟ المفروض هيك. هلا مدام نوح بتواصل معهم. طيب définir les termes suivants: une solution et un solvant. Donc une solution c'est un mélange. مين بكفي الديفينيشن؟ Monophasé. monophasé continu. est formé de 2 ou plusieurs substances pures. Formé Constituant de 2 ou plusieurs plusieurs substances pures. Un solvant Et la substance qui fait dissoudre le solité. c'est la Tu substance. vas dire les notes. C'est la substance, il y a la dièse, c'est ça là بحكيكم كرمال علامات. C'est la substance qui fait dissoudre le soluté. soluté. بهيدا التابلو حعبيهم بالتابلو. سوليسيون بما انه قايل لي السولفون الكول، فاذا هيدا السوليسيون مؤلف من جليسيرين Plus alcool. مين Plus السوليسيون؟ alcool. Glycérine. Glycérine. استاذ في منكم راح لربع علامه لانه قايل لكم اكوز ونو اكوز وجوستيفيي. اذا Non aqueuse. Car l'eau n'est pas car le solvant et l'alcool. n'est pas L'eau. اذا هيدا السوليسيون اكوز يعني مين السولفون؟ L'eau. اذا مين هيدا السوليسيون مؤلف من Plus Plus eau. sel. او سل بلس او سافا. هون استاذ كان في عندي كلمه ديسودر، عشان لكم شو عملت؟ كل حدا فيكم اخذ بلس ان دمي وعملت كوركسيون عادي. يعني هيدا اعتبرته هون التغت، هون لازم يكون في عندي سولفون. هيدا خطا طباعي مني انا، هني كانوا على اساس 4 فراز، رجعت عملتهم 3 فراز وبدل ما اشيل كلمه ديسود شلت سولفون بالخطا. فاذا هيدي هون ابلي soluté pour diluer une solution pour Concentré. يعني انا ما ظلمت حدا. هيدي البارتي 2 يلي هو زاد عملها صح حط سولفون صح، ويلي ما عملها سولفون انا اعطيته اياها نص علامه من عندي. ماشي الحال؟ Oui. طيب عندي هيدا البارتي يا استاذ. arranger les solutions dans les tasses de la solution la moins concentrée à la plus concentrée. فاذا مين اللي moins concentré؟ Le B.
فإذا التاس دو سامي كيف لو بي؟ Le A. سامي هو أقل شيء لأنه هن كلهم نفس الفوليوم. فكل ما زادت الماس الكونتيتي كل ما صار بلو كونسونتري. فإذا عندي التاس دو سامي الكونسونتراسيون Avec la Walid. de la tasse de Sami plus petit une concentration de la tasse de Walid plus Ça, cela. que la concentration de la tasse أستاذ de Lama. نعم أنا باللابتوب مفيش عندي هول سموب حطيت من شحطة بيأثر. ça va. أستاذ مو أنا بعت لك إياه فايل كنت لأنه عم بعمل على اللابتوب الإكزامان. مين نور. نور وي. نور ابو خليل انت ايه بعتيه بس شفتك طبعته طباعه ما هيك؟ وي على اللابتوب. صح. فانتبهوا يا نور شو اللي مطلوب كان بالسؤال. وي. Étiqueter chaque tasse avec le nom approprié. فإذا الأمين Lama. Lama. لاما. لما لأنه هي أغمق شيء بالكولور. ب Sami. سامي. سامي. Ou c'est Walid. سي وليد. يعني هي التاس دو وليد. استاذ بالبارتي تروا شو عم بقلنا هون؟ Déterminer la concentration massique de la solution عند وليد وعند لما. يعني il faut calculer يعني la concentration dans la tasse de Walid. CM égale masse sur volume. هلا استاذ المفروض كان نحول من ملي لتر للتر بس اللي ما حول جات مشيتها بس بالاكزامان فينال اللي مش حيحول من ملي لتر للتر حشيله نص علامه. فاذا الماس عند وليد هو 3 0,1 sur 0,1. sur 100 divisé par 1000 0,1. égale 3 sur 0,1 est égal 30. وما ننسى الunité Gramme par litre. هلا السي ام بالتاس لمين هلا؟ للما égal 5 grammes. sur volume égale 5 sur 0,1 égale 50 grammes par litre. طيب آخر partie يا أستاذ. Copier et corriger la déclaration suivante. Walid a déclaré: j'ai ajouté 2 grammes de jus en poudre dans ma tasse. La concentration massique de la solution dans ma tasse est donc égale à celle de la tasse de Sami. De Lama. هلا tasse de هون كان في عندي 2 ريبونس. بدي اياكم تنتبهوا كثير منيح شو بدي اقول. هالمره مشيتها. في حدا قال لي la concentration massique de la solution dans ma tasse est plus grande à celle de la tasse de Sami. يا اساس ما هي من الاساس plus grand. انا مش هدفي تعمل لي كومباريزون بين وليد وسامي. ما هي من الاساس انا حاطط 3 عند وليد وفي 2 عند سامي. يعني من الاساس هي بلو جران. انا الهدف بدي اياك تعرف انه اذا زدنا 2 جرام عند وليد رح تكون ايجال عند مين؟ Lama. عند لما. فاذا بنحط الفراز جي ajouter 3 points لعند مين؟ de la tasse
de lames. OK, استاذ؟ Monsieur, please فيك تبعت هيدا الباوربوينت؟ والله حيبعتهم هلا بس نخلص. أستاذ وصولك أجوبتك. مين عم بيحكي؟ زهراء. زهراء. وي استاذ، مش الحال. انا في عندي رينا، علي حجازي وملك حجازي ما عملوا الاكزامان. يوسف بزيع موجود؟ طيب يوسف سرور موجود؟ يوسف Youssef Srour. Oui. Esthez, pourquoi tu n'as pas fait le dernier exercice? Moi, j'ai fait tout l'examen. ما وصلني آخر exercice. بعده موجود معك؟ سؤال. أستاذ فيك تفرجينا على le dernier exercice. هي موجود قدامك على السكرين شوت. إذا أنت حلو يعني المفروض يكون معك إياه. بعت لك إياه واتساب مع أختي. مين أختك؟ لين سرور. لين؟ وي. خليني بس لأتأكد يا أستاذ. يلا بس لأتأكد أفضل. أنا بتذكر إنه بعثت لي إياه صح، بس ما عادش عرفت أنا إنه وين بدي لاقيه. أستاذ أنا كمان بعت لك إياه على الواتساب. مين؟ هندا. وي استاذ، انا عندي بس يوسف سرور ويوسف بزيع، هن الوحيدين يلي ما بعثوا لي. اوكي، هي مش الحال استاذ، صح. يلا بعمل له كوركشن. انا عندي هون ما تعتلهم، لانه بتاسف انه ما عم يعني اوقات ما عم بيوصلوا الاكزامان، فبفكر انه التلميذ شو ما عمل، بكون حالا ثاني بعث لكم اياه. أنا كان عم بعمله على البي سي فما بقدر أبعت منه طيب. فايل. في حدا يبعث لي على الخاص رقم يوسف بزيع اذا معكم اياه؟ استاذ انا عندي أستاذ أنا ببعت لك إياه. أنا يلا عبلهم معروف، بعثوا لي الرقم. ميرسي. طيب شباب وصبايا، أنا خلصت اكسبليكاسيون وعملنا ريفيزيون. مين عنده سؤال؟ فيك تقول لي علامات؟ راح أعطيكم العلامات سور كانز، أوكي؟ Oui. وي. مسيو بالتشات. مين اللي قال بالشات؟ نور. بدك ابعث لك علامتك بالشات يا نور؟ وي. ماشي. طيب طولوا بالكم شوي علي.